Hello, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog kuv tshooj YouTube khwv nyiaj online, thiab kuv tshooj YouTube no yuav los qhia txog kev khwv nyiaj online nrog rau Skyway los ntau txoj kev khwv nyiaj online kuv muab tso saum no. Ces tias koj xav caum kuv los mas xav kawm txog tej yam lag luam online no ces nkag los mus rau kuv tshooj YouTube no thiab los mus subscribe txhawb nqa kuv, kuv thiaj li yuav ua video ntau ntxiv los qhia rau sawv daws. Hnub no peb los rov qab mus hais txog Skyway, thiab hais txog hais tias Skyway nws puas muaj tseeb, thiab Skyway lawv tau koom tes nrog lub tuam txhab Theem Fab Group nyob rau teb chaws Nyab Laj yuav ua txoj kev nyob rau lub nroog Quảng Ninh puas muaj tseeb. Ces hnub no kuv los qhia nej thiab peb los mus saib txog saib nws puas muaj tseeb. Raws nej pom ntawm no, ces Skyway kuj tau tso ib daim ntawv xov xwm los tshwm saum lawv lub website Skyway Capital hais tias leej twg tseem tab tom koom tes nrog Skyway ua txoj kev nyob rau lub nroog Quảng Ninh. Ces ntawm no peb pom tau hais tias nej yuav nyeem hauv qab no hais tias lawv daim ntawv xov xwm no hais tias xa rau cov neeg cov tub nqig peev thiab txhua leej txhua tus uas tseem koom tes nrog Skyway. Tsam no ces lawv tseem koom tes nrog lub tuam txhab Theem Fab Group rau lub hnub xiab 8 lub 8 hli xyoo 2019, ces lawv twb pib nqis tes thiab koom tes nrog lub tuam txhab no lawm. Li ntawd txhais tau hais tias lawv twb koom tes tau ib xyoos dhau los no lawm, thiab txog hnub 25 xyoo, hnub 25 lub 11 hlis xyoo 2020 no, ces lawv tseem tab tom ua ntaub ntawv thiab lawv tseem tab tom ua txoj kev no, lawv tseem tab tom koom tes kom ua ntau dua, tau zoo dua no mus. Ces raws nej pom ntawm no yog qhov uas lawv tseem tab tom koom thiab tuav tes yuav los ua txoj kev no. Ces no kuj yog qhov zoo kawg nkaus uas peb pom tau hais tias Theem Fab Group tseem tab tom yuav ua hauj lwm nrog rau lub tuam txhab no, ces nej pom tau hais tias yog ib qhov zoo rau peb cov tub nqig peev nyob rau teb chaws Nyab Laj thiab thoob plaws nyob rau qab ntuj no. Ces no yog ib qhov xov xwm zoo heev rau sawv daws na, ces nrog rau cov uas tseem tab tom nqig peev rau Skyway zoo siab. Thiab peb pom tau hais tias Skyway lawv kuj yog ib lub tuam txhab muaj tiag thiab Theem Fab Group nyob rau teb chaws Nyab Laj lawv kuj yog ib lub tuam txhab muaj tiag yuav los mus koom ua txoj kev no. Kuv yuav tso demo me ntsis txog ntawm lub tuam txhab los txoj kev uas nyob rau lub nroog Quảng Ninh rau sawv daws tau saib. Nej npaj saib tau zaj video hauv qab no. Raws nej pom uas txoj kev thiab cov tsheb uas tseem khiav khiav no, ces yog txoj kev tsheb thiab yam tsheb demo nyob rau lub nroog Quảng Ninh uas lawv los mus ua rau lub teb chaws Nyab Laj. Ces raws nej pom uas lawv ua demo no, ces tias thaum uas lawv ua tiav txoj kev no lawm, ces nws yuav mus dhau tej roob tej hav tej pas dej no zoo ib yam li uas demo no ntag. Thiab raws nej pom hais tias yog tias ua txog yam kev tsheb no, ces nws yuav tsis poob nyiaj ntau, nws tsuas poob li 1.3 nyiaj, 1.3 npaug nyiaj li uas yog yus ua kev mus hauv av mus xwb. Raws nej pom tias nws mus hla dej, hla dhau dej, hla dhau tej toj roob hauv pes no los twb tsis khawb ib qho av twg li yom. Nws mus saum siab, vim tias nws mus saum siab thiaj nws tsuas khawb cov qhov cog ncej xwb. Ces no kuj yog ib qhov zoo kawg nkaus rau peb lub tuam txhab uas peb tseem tab tom ua no thiab. Tsis tas li ntawd no kuj yog lub tuam txhab uas zoo heev thiab yog yam kev tsheb uas zoo tshaj nyob rau tiam no thiab vam meej tshaj. Ces tsis yog cov teb chaws Nyab Laj xwb thiaj muaj cov tub nqeg peev hauv tag nrho hauv qab ntuj no muaj ntau lub teb chaws kuj txais tos thiab los mus nqeg peev, cov tub nqeg peev coob heev. Ces no kuj yog ib qhov zoo rau peb sawv daws yuav los mus kawm los mus tshawb nrhiav thiab kom peb paub txog hais tias puas yuav tsim nyog peb ua thiab puas yuav tsim nyog peb tso peb tej nyiaj rau lub tuam txhab no. Ces yog tias peb sawv daws ua lawm, leej twg yuav ua lawm no ces ua ntej uas koj ua ces yuav tsum tshawb nrhiav kom meej kom tseeb kom koj paub txog saib lub tuam txhab no ua dab tsi thiab yuav mus li cas. Koj tshawb kom nrhiav kom meej. Yog tias koj xav ua no los mam hu rau kuv, sau ntawv rau kuv tus fanpage Vaj Xyooj Nraub Ko, los yog sau ntawv rau kuv tus Facebook, los yog comment hauv qab YouTube no kuv mam li pab koj. Ho tsis tas li ntawd, yog leej twg nyiam thiab xav los mus txhawb nqa no, sau ntawv rau kuv peb mam li sib pab. Ntawm no kuj yog ib qhov uas ib lub tuam txhab zoo heev uas koj yuav tsum tshawb nrhiav thiab los mus ua. Thiab tsis tas li ntawd, nyob rau lub sij hawm no lawv tseem muaj ib cov khuyến mại rau peb, yog tias leej twg los mus ua nyob rau lub sij hawm no ces yuav tau kuam fiav ntau dua li uas yog tag lub sij hawm no lawm. Peb cov uas los mus nqis peev ces nej yuav tsum tshawb nrhiav kom meej ua ntej uas yus nqis peev thiab yus yuav tsum yog tus uas txiav txim siab muab yus cov nyiaj tso hauv no npaum li cas, ces koj yog tus txiav txim siab, yus yuav tsum txiav txim siab npaum li cas thiab yus muaj npaum li cas tso npaum li ntawd xwb, tsis txhob mus txais tej ub tej no los ua tsaug sawv daws.